Not many of these cobras are found outside the rivers and forests of India's northern region, let alone inside a pet shop. Good morning, good morning, good morning to you, my sweet little angels. I'm gonna take him down in 48 hours. Get my own chapter in the medical books. Shut up and mind your own business. Ha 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 ha